Now, whenever we lose our next game, we're done. Could be the thing. I'm sorry, I didn't mean to. I'm sorry, it was an accident. Who do you think is Izzy, right? Izzy? No. Hey. Oye, ¿a quién le estás ladrando? ¡Tingri! Tan cultos, tan cultos. Chili! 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 Ch
¿Qué es Mayita? Mayita, Maya. You gonna jump? Are you gonna jump? Come. I help you. Come on. Paw. Oh, oh my goodness, you did it. Yeah. Yeah. Batman, what's up? What's up? Why is your butt on my pillow again? Batman, get your butt off my pillow. Get your butt off my pillow. Get it off the pillow. Not allowed butts on pillows. Not. This is what happens when you try to get Batman's butt off your pillow. Where have you gone? Oh, no. Give me the ball. Give me the ball. Fuerza, con fuerza.
Ya lo cansamos y se duerme. Tú puedes. Fuerza, con fuerza. Cachorrinho, tá mordendo o macaco? Vai pra casinha. Casinha. Isso, muito bem, muito bem. Escondida. Para o lado não apareceu. Pegou! Eita! Uma fera! Hein? Nossa. Muito feroz. Solta. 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 Solta, filho. Solta. De meu mamãe, é? Tô com saudade de meu mamãe. Eu tô com saudade de meu mamãe, é? Mamãe. É, mamãe. É, mamãe. Saudade, mamãe. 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 Eu tô com saudade de meu mamãe. É? Ô pilha. Ô pilha da mamãe. Ô pilha da mamãe. Ô pilha da mamãe. É o pilha da mamãe. Ô pilha da mamãe. Ô pilha da mamãe. Ô bebê da mamãe. É o pilha da mamãe. Thank you.
Hey, hey, hey. Vanilla, be nice. Is that good stuff? Yeah. I don't know why we need to put it in the bedroom. That's the only thing. Aquí, ¡a la imponente!
Turn. Sit. Saluda. Stay off. Yeah.